chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithung chini bubagrani imang. Bini mwkhang wng sithung chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithung chini bubagrani imang. Bini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangno nangkha. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Media rokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tamni hwnba tinini o jorao, tinini sarikni jora, tini wngkha 29 tarik, khwna khai 30 tarik. Khwna phungni damdokni simi sarikni damdok jora haste gwnangwi chini Tipra Motha YTF, TWF bai jogalijak ba saklaijak, swkangono saklaijak, khwnani simino chini bon chwng chengnai. O bonno kitingwi tabuk chwng o Khowai Chomoni, je Khowai Chomoni wngkha mo Hejamara bai nanglaijak. O Chomoni wngkha yango simna paithak jora thango. Tai omo hwnkhe Dharmanagar jora tabuk mo kaisa national highway wngkha. O jagao no khwna chwng chini simna block committee bai Tipra Mothani political je block committee bai chwng orono kuthum lainai. Chwng khwna 5ta ni simi, chwng jotto warriors rok khwna 5ta ni simi no chwng oro phainai. Phaiwi chwng je mansak chwng chaitok lainai, chwng ontoto 6ta ni bisingo no chini pura lama no chwng close khainai, bondo khainai. Norok jotono saimano Tripura hasteni bororok tamoni bagwi bon, bubagra tamoni bagwi bon ring, bubagra bon ringo kwchang kwchang khlaiwi Tripura hasteni o Tipra Motha bo kaisa birodhi dolni asono tabuk achukjak. Chini Greater Tipraland no central government no dakti dakti chalu khlaina mane gosirinani bagwi chini je permanent je solution je manani bagwi bubagra je bar bar je sai tongmani, kendro sorkar bai tabuk je alap choli tonglaimani dopha dopha, aboni bagwi mo bon chwng khwnani simino chwng oro achuklainai. Chwng teibo saimankha chini yango bwskango Lembusora tongo. O Lembusora bo amtwi khai khaino khwna borok bo haino phungni 5:30ta rokni simino borok bo aro achuklainai. Chwng pura elakano no chwng bon khlairinani bagwi chwng chaitongnai. Je bon wngnai agini hai yak sompurno ekdom kunu walai suklai kwrwi, bulai toklai kwrwi, oro chwng kunu jor jobordosti chwng police rokno onurodh khaijak. Keboni birudde ya, omo kunu jati, kunu gustini birudde ya. Omo wngkha chini manthaini, manthaino twi se chini khwnani choba. O chobano jeno kebo ta kebeng thung. Borongso chwng jotto Tiprasarokno ebong Tiprabasino, tamo wansa, tamo thuruksa, tamo Hindustani jottono se chwng kobogo. Khwnani bon successful khlaidi. Chwng dirgho bosor je bonchona wng tongmani, chini chwng je seplajak tongmani, chwng je yogwi maya wng tongmani, o yogwi maya no hoite yok sana naimani. O jagao jotono kha baksa, kha thansa, kok baksa khlaiwi chini bonno jotono kha phurwi, kha phurjagwi success khaina bagwi ang ontoto Tripura sorkarni ebong joto o Tripura basirokni thani ang koimung rohorjao. Sir, o bon khe norok sabono phunuknai? O bon chwng phunuknai o Bharat sorkarno. Tamoni bagwi Bharat sorkarno chwng phunukna nang, norok jotono sai mano, tini bai prai 43 bosor swkang Tripura hasteo TUJS rok jokhon bon ringkha, aphuru kendro sorkar phaiwi chwng bai kok ma rikha. Aphuru borok commission gothon ma khlaikha. Commission gothon khlaimani pore borok ses porjonto Sixth Schedule rinani kok ma saka. Ebong a jorao chini andolon wngkha khub successful tongmani, kintu a jorani je sorkar, Bamfront sorkar, Niben Chakraborty ni sorkar, borok ichha khlaina aphuru jati danga phnangkha. Kuno Bangali, kuno Tiprasa, kuno danga nanglainani kok tongmani ya. Sorkar tongtwtwi sorkarni huskani bai, sorkarni, bini swngo bai, police prosason bai ichha khe a jorao chwng danga khlai rimani nugo. Boni bagwi chini biswas tongo, kendro sorkar chini khanani bon, chini tamoni bagwi bon ring, aboni chini oboni age to khobor sugui keno. Hai phano khana kai jokhon nungnai sara Tripura o hajar hajar borok jokhon lama o nongkhorno, Greater Tipraland ni somorthone jokhon nongkhorno, aphuru no taibo kendro sorkarni bwkhao nangwi nai ebong kendro sorkar dakti dakti no chwngno ekta permanent je solution je tongmani, songbidhanni, sangbidhanik je odhikar, ei odhikarno budai kendro sorkar rinai, abo chini biswas. Aisuk 6tani simi se lahar kasulaina hwnkha hwnkhe sir, oro joto lukurok dakti dakti bo jora bai baksa sokpai de mano? Chwng to joto to sokpaiya, kintu joto sal wngrwrwk office time wngkha bo pura full wng thanai, ekdom pura pungnai. Koyek hajar oro borok khana jomaya tongnai. Phungo to oro wngliya phano 200-300 wngano. 200-300 wngkheno phungo jothesto. Ar yang twi nwng lai thang bo, bo yang twi borok, nwng borok par wngnai ba. Baijala bo kasunai, Podobilo bo kasunai. Ekdom ayango sida twngo, tamne Podobilai bo kasunai. Ayango nini Basaibari bo kasunai, Belabari bo kasunai. Ayang Srirampur, Komolpuro bo kasunai, yang Koilanpur bo kasunai. Biyang le nwng thangnai. Joto se bon, joto se borok kasujak. Nwng oro jur khai thangbo, lama to nwng manjaknai bile. Boni bagwi kebo jur khaina ta thangthung khana salsa. Chwng ekmatro chini bonni aotani baire wngkha ambulance, aotani baire wngkha kunu rugini gari, emergency, fire service, wngya khe bo dudhni kunu gari phaikha hwnkhe, wngya khe ba army rokni kunu gari phaikhai, aborok hwnkhe chini bonni baireo chwng borokno khub gently bhabe no chwng borokno phiyogwi rohornai. Khana bebak lahar kasumungo khe chini haste chini bubagra khe bo khe thangwi berai de naino. Bubagrano chwng saka, bo beraina nangya, bo chini control room tongo, Tipra Mothani je control room, obono twi je chini CWC ni je control room tongmani, bo control room o tongnai, bo je jaban tongthung, chwng ekmatro chini bini warriors hisabe jotto jagano bo point o prai 30 ta moto jagao je lahar kasumani jagao sabo bo jaga leader, mane samni leadership bai lama kasujaknai, abo jotono bo agino thik thak khe klang thaka. Nini Sabroom o sab tongnai, Bilonia sab tongnai, Omorpur sab tongnai, Dharmanagar sab tongnai, Komolpur side o sab tongnai, abo joto ready khe klangjak. Ang bagwi bubagra oro tongna nangya. Hwnkhe khanani lahar kasumung bwswk jora success wngno sir? Chwng 100% success wngnai. Chini oro youth ni leader Adarsh tongo, oro sub zonal ni vice chairman song, oro chini leaders rok oro joto tongbaio. Chini block committee ni president song tongo, chini Simna block ni khana hwnkhe chwng 100% chwng success khaina bagwi chwng jotto jagano abobo khub walai suklai kwrwi jat khaino chwng khana watwi phaitung nobar phaitung satung tung chwng jesa khe chini bon khana chwng success khlainai no khlainai aswk jora twi chwng kok ri mano. Paithak swngmung sir, khana 30 tarik to sonibar se kwlaio, o sonibar ni sal rogo to kwbangma haba nok rok kholopjak rok tongo. Sonibar o khana kuno haba nok kholopjak kwrwi. Khana kuno second Saturday buya. First, tamne bono, fourth Saturday buya. Kuno onusthan bo kwrwi sorkari bhabe. Khana to joto khula, school, college joto khula. Kintu sorkar sai mankha je o bono borok bo class o thanangya. Age bageno borok school ni porikha rok, college ni porikha rok, university porikha rok, kwbangma no borok batil ma khaikha. Rail bo batil khai rikha. Ekmatro yang saka twi thanai simi chwng ba batil khaiya. Kintu baki khai jotono motamuti jotono borok miyano chithi rwi saka chwng oro borok tei kungo khailiya. Hai.